Hallo und herzlich willkommen bei Wie Hacke muss ich sein? Samurai Maiden. So. Wir machen heute wieder mit den Alben weiter. Und wie sehen dürfen wir wieder kämpfen. Ah. Krieg's auch gerade nicht hin. Dann machen wir... Ach du Scheiße, was? Quirrell Oculus? Nee. Ach, hier dürfen wir nicht hart. Drei Truhen gibt's zu finden. Ach, warte, das können wir ja auch mal sagen, weil hier schon in so einer Aufnahme. Ich habe mittlerweile angefangen. Wie man hier sieht. Alles auf Eis zu machen. Und versuchen alle Truhen mitzunehmen. Wie wir sehen, sind wir bei 18 quasi jetzt. Nur so nebenbei. Okay, Muss bei 2 nicht so einfach. Und wir haben dementsprechend eine neue Waffe. Ja. ですね。つむぎお姉様とご一緒できて嬉しいです。甘い、おいしい。つむぎお姉様、どうかなさいました、お姉様。嘘、私のマカロンは？つむぎお姉様。ここ、宝物空間？そうです。また落ちてしまったみたいです。つむぎお姉様は寝てらっしゃったんですね。私のマカロンが夢だったのか。くぅ！マカロン？ああ！夢ならせめて食べ終わるまで目覚めたくなかった！つむぎお姉様！泣かないで！お姉様がこんなに泣くなんて。私のマカロン、マドレーヌ、フィナンシェ、バウムクーヘン、クレープ、チョコチップクッキー、パウンドケーキ！暗号？呪文かも。ポテチもおせんべいも好きだけど、やっぱり甘いもの！チョコレート！つむぎお姉様、気をしっかり持ってくださいませ。こんなんでしょうか、冥界の正気に侵食されてしまったのでは。冥界に詳しい小耳様に見ていただくべきですよね。私じゃ何の役にも立たない。泣いてる場合ではありません。つむぎお姉様の窮地、お付きの私が何とかしないと。ここで待っていてください、つむぎお姉様。私が出口を見つけてすぐに戻ってきます。ひよちゃん待って。ちゃんと目が覚めたから。いきなり泣き出したり叫んだりしてごめん、驚いたよね。つむぎお姉様、無理してはいけません。ここは私に任せてお休みください。本当にごめん。夢でそのおやつ食べる夢を見て。おやつですか？スイーツ食べ放題のすごい夢で、目の前にずらーっとお菓子が並んでて。はい。マカロンなんて一体何種類あるのかって積んであって、あれ 36？ ううん、72色はあったよね。どんな味なんだろう。はあ。それにね、憧れのアフタヌーンティーセットがあってね、三段テーブルにおしゃれなスイーツが並んでた。食べたかったー。
お声をかけてしまって申し訳ありませんでした。どうお詫びをすればいいのか。え？私が声をかけたばかりに紬お姉様の幸福な夢を壊してしまったのです。ここはやはり責任を取って自害用の毒薬を。しなくていいから薬出すのやめて。ですが紬お姉様があんなに泣くなんて。ただの夢だよ。おやつの夢で号泣しちゃった私がダメダメなんだけど、責任取るとか言っちゃダメなの。紬お姉様は優しすぎます。そんなことないよ。イオちゃんの方がずっと優しいよ。そんなことありますよ。紬お姉様はやはりずっと無理して我慢してらしたんだ。え？おやつ食べられなくて泣いちゃうくらい。本当は元の世界が懐かしいのでしょう。なのに今までそんなところを見せずにずっと我慢していらしたのでしょう。そんな大したことはないよ。食いしん坊なだけじゃ。調律の巫女として世界を救おうと自らの望みを犠牲にしていらしたんですね。いや、そのイオちゃん、いくらなんでもおやつと世界を比べたりは。なんて尊い。だから待って、ちょっと待って、落ち着いて。私は紬お姉様を尊敬いたします。おやつ食べたいって泣いて尊敬されるのってあり？ないよね。もともとがイオちゃんは調律の巫女マニアっぽかったから暴走して限界突破？そうです、紬お姉様。ここでもう一度お休みになりませんか？え？休むって？眠ればおやつの夢が見られるかもしれません。次は邪魔しませんし、眠っているお姉様は私が守ります。マカロン、いやアフタヌーンってセットとやらをご堪能ください。いやいやいや、もう眠くないし、同じ夢見るかわかんないし、ホームズ空間にだって敵は出てくるし。大丈夫です、敵なんて私がやっつけます。私にお任せください。うわぁ、イオちゃんの目がマジだ。膝枕をして差し上げたいところですが、敵が出たら戦わねばなりませんから。座って私の肩にもたれるくらいなら。さあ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 、どうぞ。どうぞって、だから眠気なんてもう。敵襲。もう紬お姉様の眠りを妨げるとは許しません。やっつけないとね。いいタイミングだよ、骸骨くん。The Crail Colossus? Also, Storytime, let's go! Also, wo fange ich denn an? Also ich hatte vor einer Weile auch so ein, wurde auch so ein chinesisches Essen eingeladen. Und ich bin ja auch so jemand, der alles probiert, ne? Und das Sushi-Bär habe ich mich denn echt verwöhnt. Okay, das sieht so verdächtig aus. Da. Und ich glaube, das fünfte Sushi war es, was mit. Nee, das dritte Sushi war es. Das dritte Sushi hat mir dermaßen den Rest gegeben. Ich habe einfach weiter gegessen. Das ging mir sowieso schon scheiße. Ich weiß nicht mehr, was für ein Sushi das war. Ich habe mir einfach alles reingenommen. Ich habe mir die letzten beiden, die ich dann schon nicht mehr essen konnte, einpacken lassen. Hui! Oh, sie kam zurück. Okay. Auf jeden Fall habe ich denn leider das komplette Essen auf den sanitären Anlagen verloren. Ich durfte so hart mich übergeben. Das war echt nicht schön. Ich habe es auch echt bereut. Das war ein All You Can Eat. Ich habe mich so gefreut über das ganze Essen. Der Gegner ist
Na, tschüss. Kann ich da so rüberspringen oder? Ich glaube nicht. Ja, dann sollte ich gucken. Ach, bisschen schwierig jetzt gerade, weil hier. Autsch. Wenn die Tür so nicht aufgeht. Das ist definitiv falsch, darüber zu springen. Durchlenzen. Okay. Ich bin auf OP. Hallo. Wir sind ja gar nicht mehr die Zeit. Hallo. Immer genug Gegner mitnehmen. Bam. Dass ich damit die Bombe aktivieren kann, ist interessant. So geht's auch. Hinter uns. Ah. Deswegen ging die Tür nicht auf. Ja, auf jeden Fall. Ich bin ein Riesenfan von so schön probieren. Und, es ist schon geil, verschiedenste so, sonst Sushi zu essen, aber wenn man bereut. Dass man die gegessen hat, das ist aber immer der Punkt, wo man sich denkt, ja. Oh, ich finde das so eine geile Sache. Immer eine geile Sache mit jemandem wie mir, der sowieso nicht viel essen kann. So eine Frage. Wobei ich will auch immer wieder Leute sich beschweren, dass ich ja Vegetarier bin, dass ich mir einen ganzen Salatteller mache. Zwar all you can eat. Also ich bin ja nur vegetarische Pansetta, also ich esse Fleisch, wenn mein Körper es braucht. Und Fisch esse ich generell auch nur, wenn es mein Körper braucht. Oder ist egal. Auf jeden Fall. Oh, jetzt. Also ja, Salat. Packe ich mir ganz schön viel auf, wo Leute dann sagen, das lohnt sich doch gar nicht. All you can eat und dann isst du nur Salat. Und ich so, weißt du schon, dass ich mir da einen Salatteller für mindestens 36 Euro gemacht habe und wenn der Abend noch weitergeht, dann wird es ein Salatteller für 72 Euro und so weiter. Dass ich einen Salat wegdrücken kann. Also beide gehen auch hier. Das ist einen Auftrag. Ja, gut, man merkt, das Schwert ist ein harten Schwierigkeitsgrad. Hey!
と。その調子です。じゃあ、つむぎお姉様、お怪我はございませんか？Schönes Durchspielzeug hier. Busuinaki Gaidomo deshita. じゃあ出口を探そうか。いえ、ギガイもやっつけましたし、これで紬お姉様も心置きなくお休みになれますから。どうぞ。どうぞって言われてもねえ。せめて夢の中でくらい紬お姉様は自由になってほしいのです。幸福な夢を壊したのは私なんですから。イオちゃん、そんなに思い詰めないでよ。いいえ、ここは泡沫空間です。現実ではない場所です。せめてここでくらい紬お姉様が望みを遂げてもいいはずです。イオちゃん、だからさ、お好きにしていいんです。お休みになってください。紬お姉様は我慢しすぎなんですから。イオちゃん。はい。そろそろやめないと私怒るからね。え、なぜ？私が悪かったよ。泣いちゃって、それでイオちゃんを心配させたんでしょ。くだらないことで泣いてすみませんでした。いえ、そんなことは。でもね、だからって犠牲だとか我慢してるとか決めつけないでくれないかな。そりゃ普通の JK に何させんのよとは思う。無理してないとは言わないよ。ですよね。でもちゃんとここまで積み上げてきたでしょ。イオちゃんと鋼さんと小耳ちゃんと4人で、私一人の犠牲とかじゃないでしょ。私を憐れまないでよ。なんかムカつく。ムカつくって。でもですよ、紬お姉様は何も知らずに調律の巫女という大変な役目を背負わされて、なのに必死に頑張ってお役目を果たそうとして、そんな尊いお姉様にこれ以上我慢してほしくない。尊いもやめて。やめません。差別するな。差別じゃありません。私も鋼さんも小耳さんも最初から覚悟してます。もともと職業からして忍びと陰陽師です。 JK じゃないんですよ。やっぱ差別だよ。 JK で悪かったわね。差別じゃなくて区別です。公平な扱いを要求する。私は紬お姉様の付き人で護衛です。公平にできるわけがありません。仲間じゃん。仲間ですけど、紬お姉様は大切な人なんです。私にも鋼さんにも小耳さんにもできない、あなたにしかできないお役目があるお方なんです。やだ、もうわがままを言わないでくださいよ。ほら。え、ほらほらほら。何？私ちゃんとわがまま言ってる。はあ？無理して我慢して犠牲になってないよ。ちゃんとわがままだって言えるんだよ。紬お姉様？お気の毒な、かわいそうな調律の巫女なんかじゃないんだよ。なんたって私は普通の JK なんだからね。だから普通の私の普通の友達でいてよ。尊いなんて言わないで、ちゃんと普通の
つむぎお姉様、私お姉様を悲しませてました。そうだね、特別扱いって極論言えば差別なんだよね。あなたと私は同じ人間じゃない、同じ場所にはいない、そう言われてるようなもんだよね。大事にされるのが嫌だとは言わないけど、大切な友達にそうされるのは寂しいんだって分かったかな。大切な友達、すみません、私ちっとも考えてなくて。いいの、私もしてたかなって思うし、毒物友達にね、美人のあなたとは世界が違うんだってやってたと思うんだ。たまに寂しそうな顔してたもんね、あの子も。帰ったら謝らなきゃ。鈍感でごめん、寂しくさせてごめんって。つむぎお姉様、ごめんなさい。もういいよ。でもちゃんと言い返すからいいの。嫌だってわがまま言うから。イオちゃんと喧嘩だってできたでしょ。私と喧嘩？お姉様と私が喧嘩したんですか？うん、口喧嘩だけど、さっきのは喧嘩だったよね。そうです、私つむぎお姉様に言い返して怒鳴った。私も怒鳴り返したし、普通の友達なら普通に喧嘩くらいするよ。本当に？つむぎお姉様は喧嘩した私を嫌いになりませんか？喧嘩して仲直りしてもっと仲良しになるんだよ。はい、仲直り。大切な友達だもんね。大切な友達ですもんね。さーて、マジで出口探さなきゃ怒られちゃうぞ。はい。あ、つむぎお姉様。なに？気になっていたのですが、マカロンとはどんなお菓子なのでしょう。あー、今更聞く？アフタヌでセットというのも知りたいです。いいよ、じっくり説明しちゃうよ。すっごく食べたくなっても後悔しないでね。後悔はしそうですけど、聞きたいです。あ、そうか。え、どうしました？私イオちゃんに甘えてたんだって気づいちゃった。甘えてくださるのは嬉しいですが、いつ甘えました？マカロンが食べたいって号泣した時だよ。ん？寝ぼけてたのもあるけど、あんなことで思い切り泣くなんてイオちゃんに甘えてなきゃできないよね。かもしれませんね。甘えられてたんですか、嬉しい。Hat jemand im Text den Baumkuchen gelesen? Nein? Da stand definitiv Baumkuchen. Nicht mein Ding, by the way.